Gloriosa será la mañana, cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza, ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será el consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza, ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será el consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza, ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será el consolador. Para siempre será el consolador. Para siempre será el consolador. Soo, mie haft vondoag eene Klauss aun Licht un Diestanis. Well, dan räd ekj nich bloos von daut Licht waut wie nu haben hia, ooda daut Diestre waut doa buten es, wua nich de Sonn schient un diesta woat. Ekj räd von waut aundret, waut deepa es aus daut. Un dan woa jie uk aul seenen kjennen aun de Waunttofel, daut ekj waut doavon hab aufjemolt, waut nich aunjenäm sitt. Un daut es hia en dise Sied, de Diestanis, beese Jeista. Well, daut Wuat beese Jeista jlikj wie äwahaupt nich to hieren. Es ons nich interessaunt, es ons nich aunjenäm. Wie wudden leefstens nich met dee to doonen haben. Un hab uk veschiedne Endrucks von beese Jeista, jo. Un ekj well junt vondoag nich bloos aungrulen daut waut beese Jeista sent, ekj well junt vondoag de solution jäwen, de Help jäwen, daut wie nich derwen Angst haben fa beese Jeista. Wie aus Kjinja Gottes derwen nich Angst haben. Un dee, waut nich Kjinja Gottes sent, dee kjennen nom Licht komen. Un daut es wua wie wellen een Thema haben vondoag, woo veschieden daut Licht jäajen daut Diestre es, jo? Ekj hab some Varsch waut ekj junt well väabrinjen. Daut rät von de beese Jeista en de Diestre, un daut es eene diestre Macht. Un doa jo een kjlien bät een Aunfank von to haben, waut de beese Jeista sent, woo wie dee finjen, woo wie dee aunwoaren. Un ekj weet nich, woo junt daut jeit, ekj hab joarenlang emma Angst jehaut von beese Jeista. Wan irjentwäa säd, daut doa sent beese Jeista, doa en jane Stow, ooda doa en jan Diestre, ooda doa opp de Boaj, ekj sie jewast, jebuaren, un dan doa opp dän huagen Spatzen Boaj, doa säd see, wia een beesa Jeist bowen. Dan kjikjt ekj doa soo owes mol han, un äwa Dach docht ekj doa nich aun, dan gruld ekj mie nich, oba soo owes, dan gruld ekj mie, waut doa wudd sennen, waut wudd doa to seenen sennen. Ooda aulahaunt aundre Dinja, nich? Doa woat manchmol soont jerät, daut es een Jeist, ooda daut es een beesa Jeist. Un daut moakt uk Angst, nich? Wuarom moakt ons daut Angst? Es wiels wie weeten nich, waut daut krakjt es. Wie haben Menschen, waut werkjlich aun daut jleewen. Dee jleewen aun beese Jeista. Okay, un ekj well pas waut hia sajen. Ekj jleew, daut jeft beese Jeista. Jo, daut jleew ekj uk. Oba ekj jleew nich aun dee. Kjikj mol, hia, daut doa een Unjascheet es. Doa sent beese Jeista, oba wie aus Kjinja Gottes, ooda wie aus Menschen, waut en de Woarheit sent un jleewen, wie derwen nich aun de beese Jeista jleewen, nich? Wuarom nich? Wiels wie weeten daut, daut dee komen von de teuflische Macht, un daut sajcht, de Teufel es een Merda. Jleew es Johanes 10, Varsch 10, wan ekj nich oajch sie. Doa sajcht et, daut es een Merda, een Stäla, whatever daut es, een Läajna. Soo wuarom woa wie aun de Läajnis jleewen? Daut es waut sea väl von soone Sachen sent, met dise beese Jeista, waut doa sent. Un soo sent väl Dinja. Jo, wie kjennen irjent waut Witchcraft nanen, jo. Ekj weet nich, auf jie bekaunt sent met daut Wuat, oba daut meent Hakjsarien. Een Mensch moakt Dinja jleewen, waut werkjlich nich Woarheit es. Soo, dan kjenn wie ons aul boolt irjentwaut dietlich moaken, sajen, oh jo, daut es uk een beesa Jeist. Daut es uk Witchcraft. Wan du soont deist, dan es et aul daut, nich? Un wie wiesen emma met dän Finja wajch, doa sent dee Dinja veleicht. Wie weeten nich krakjt woo, oba dit sent Dinja, waut väl passieren deit. Wie moakjen daut, wan wie soo romreisen doonen, doa sent väle Menschen, sent met dise Dinja nich kloa. Dee froagen maunchmol, na, jeft daut goanich beese Jeista? Sajcht daut, doa sent beese Jeista. Wuarom hast Angst fa dee? Es doa, wan du fangst aun to jleewen, dee kjennen die waut doonen. Dee woaren die veleicht waut doonen. Un ekj well daut kloa moaken, daut jie mie vestonen doonen vondoag. Daut sajcht nich, daut ekj nich jleew, doa sent beese Jeista, oba ekj well junt dietlich moaken, daut wie brucken nich aun dee jleewen, jo? Dee Unjascheet es groot, wiels wie seenen äwa un äwa, woo Menschen sikj loten von beese Jeista Angst moaken un see fangen uk aun dee to deenen. See fangen uk aun dee to jleewen. Un doa jankat mie junt vondoag waut väatobrinjen, wua jie no Gottes Wuat no kjennen kloa moaken, daut jie derwen nich met dise beese Jeista to doonen haben. En een Varsch kaun ekj kort sajen, waut Jesus selfst sajcht. Hee sajcht, daut mie es aule Jewault jejäft em Himmel un opp Ieed. Daut es daut latste Enj Matäus. Doa rät hee von daut. Doa ea hee nom Himmel foat, dan sajcht hee siene Jinja: "Ekj hab de Krauft un de Macht jekjräajen aum Himmel, uk opp Ieed, beid Städen. Daut es miene Macht nu." Hee kjrieech de Krauft, hee neem dise teuflische Macht, dise Hakjsarie un aul dee Krauft, waut doa bennen es, dee neem hee aula wajch doa aum Kjriez, wua hee storf un sien Läwen hanjeef. Doa es wua de Teufel vespälen must. De Teufel docht, hee wudd jewennen. Hee docht, hee muak disen Jesus doot. Dan haud hee aules opp Ieed, oba krakjt met daut veloa hee de Macht gaunz. Un dit es wua ekj aun jleew. Un dit es waut ekj junt well brinjen, daut dise Krauft, waut en ons es, dee es stoakja aus dee, waut en de Welt es. Soo, dan derw wie nich aun dee jleewen, jo? Wie finjen Efeesa 6, Varsch 12, een feina Varsch, doa sajcht et, doa sent beese Jeista unja disem Himmel. De Loft es voll beese Jeista unja disem Himmel. Soo jleew wie dan aun dee? Dee sent doa, oba ekj jleew nich aun dee, daut well wie kloa haben. Un daut sajcht, dee schaufen enne Diestanis. Daut es wuarom ekj dise aundre Sied daut Licht hab aufjemolt. Soo dise beese Jeista, waut Efeesa 6 räden deit, en Efeesa 6, 12 un wieda, doa rät et von, daut wie de Waffenrüstunk ons auntrakjen doonen, jo? Daut wie de Krauft haben. Waut es de Waffenrüstunk? Waut es daut Jereetschoft, waut du un ekj kjennen haben jäajen dise Macht? Un daut es krakjt daut, waut Jesus jebrocht haft. Soo, nu een kjlien bät wieda nengonen aun dise faulsche Jeista. Soo, wan wie aun denkjen doonen daut, oh, daut woat, hia saul kjeen, en dit Jebied saul kjeen faulscha Jeist sennen. Dan woa wie bäden, daut Gott bloos dän Heiljen Jeist hia woat utdampen un kjeen beesa Jeist woat hia en dit Jebied sennen, because wie sent hia met Gott toop. Oba weet jie waut? De beese Jeista, dee sent doa, wua die em Hoat daut diesta es. Wan du ne Diestanis em Hoat hast, dan kaust du enne Bootschoft sennen, du kaust bie een Prädja sennen, du kaust enne Kjoakj sennen, du kaust em Jebäd sennen. Wan die daut diesta es, doa es, wua de beese Jeista schaufen kjennen. Un doawäajen well ekj daut rutbrinjen, de solution, de Help, de Leesunk fa dit, waut es daut? Wie haben aul aulahaunt Dinja beläft. Un ekj hab sea väl doaderch jelieet. Ekj saj emma, aules, waut mie es kloa jeworden, es derch aundre Menschen. Waut Gott derch aundre Menschen mie openboat haft. Un doa hab ekj emma mea un mea soone Dinja daut jeseenen. Un een Dinkj, waut ekj junt erkjlären, eene Jeschicht, waut wie beläwden, ekj un miene Fru. Ons wort jefroacht, no bäden komen, aun eene Städ, wua see wonden, wiels see wisten, daut wia een beesa Jeist aun daut Jebied. Un ekj deed uk well, ekj docht soo, daut wie han foaren bäden äwa de Sach. Un dan vetald de Fru, daut see haud doa een beesa Jeist jehieet aun de Kjäakj. See wia enne Schlopstow jewast un aun de Kjäakj wia een beesa Jeist jewast. Dan wia ekj nieschierich, woo weet see, daut een beesa Jeist es? Na, see haud daut jehieet. Well, woo hieet sikj een beesa Jeist? Na, daut haud jebullat. Okay. Un dan jinkj ekj nenn aun dit. Ekj säd äwa däm to äa, ekj wudd äa ieescht jlikj eene Erkjläarunk, ieescht Licht to jäwen, äwa waut beese Jeista sent, ea wie bäden, om daut see werkjlich Help kjricht. Un see säd, see haud aul en aule Stowen nenjegonen, see haud aul een Prädja enjelot, un dee haud en aule Stowen aul een Jebäd jehaut un aule beese Jeista rutjedräwen, oba eena haud äa doch woll bennen jeloten, dee wia noch nich buten. Soo ekj säd äa, ekj jleew nich aun dee beese Jeista. Ekj säd, ekj bruck krakjt dis Varsch, Efeesa 6, Varsch 12. Ekj säd, de Bibel sajcht, daut unjam Himmel de Welt es voll von beese Jeista. Soo, en däm Faul halpt et nuscht, hia dise beese Jeista rutbäden ut dit Jebied. Daut halpt nuscht, because dee sent doa. Un daut well ekj junt uk sajen, nich junt Angst moaken, daut dit nu aula voll beese Jeista, oba wan wie daut näakjste nämen, waut sajcht, waut enne Diestanis schaufen. Un dit es waut mie sea kloa es, wan wie de Bibel läsen, un nich bloos en dis Varsch, oba wie finjen soo väl von daut Licht. Wäa em Licht waundlen deit, soo aus Gott em Licht es, dee haft dise Jemeenschoft met Gott. Un weet jie waut, daut deit daut soo schmock erkjläaren, daut es 1. Johanes Kapitel 1, un daut jeit wieda en 2 nenn, oba em ieeschten Kapitel es sea fein to läsen, mol woo daut deit. Un dan doa erkjläat daut gaunz krakjt, waut daut Licht es. Daut sajcht, wan du sajchst, du best em Licht, un du deist noch dien Brooda hausen, dan best du een Läajna. Soo hia erkjläat daut. Wan ekj mienen Brooda hausen doo, dan schauf ekj met dise beese Jeista, waut en dise Loft harschen doonen. Un weetst du waut, daut kaust du hia vondoag Owent doonen. Die oajren äwa dienen Brooda. Die oajren äwa dienen Noba, äwa diene Fru, äwa dienen Maun, whatever. Daut kaust du hia en dit Licht doonen. Wuarom? Wiels die es en dien Hoat, es die daut nich kloa. Woo daut es, waut es passieet, wuarom deed hee soo, un aul dee Dinja. Soo, doaraun es daut kloa, okay, een kjlien bät wieda von dise Jeschicht. Dan sajcht dise Fru, daut ekj erkjläaren deed, daut ekj säd, ekj wia wellich toom ut äa een Jeist rutbäden. Un däm rutbäden, dan wull ekj äa bloos Licht jäwen, daut see kloa haud, daut en äa kunn dee nich schaufen. Daut woat brukt. Soo mott een Jebäd to haben fa äa, ekj deed äa ieescht em Licht brinjen, daut see durf von kjeen Jebulla Angst haben. Un toom daut wie von een Jebulla ooda aulahaunt dise Sachen nich Angst haben, bruck wie eene Jelotenheit opp de Woarheit to haben. Daut es waut wie brucken. Wie brucken gaunz kloa to haben, daut Gott es Woarheit, un daut wie du un ekj läwen, wie läwen en dise Woarheit. Un dan durf, weet jie waut daut brukt? Een Gloowen. Wie brucken to jleewen, daut Gott sien Wuat rajcht es. Un wie brucken to jleewen, daut hee ons en Kontroll haft. Dan es mie daut eendoont, wan daut en de aundre Stow bullren deit. Un ekj säd äa daut. Na, see fruach, waut haft hee dan jebullat? Ekj säd, daut weet ekj nich. I don't know. Oba ekj bruck daut uk nich weeten, waut hee bullat. Ekj hab bloos kloa, daut de beesa Jeist, waut hia aulawäajen es, dee haft kjeene Krauft en mie. Dan lot daut bullren. Besied daut, jleew ekj uk nich, daut de Jeist doa jebullat haft. Wuarom nich? Wiels de Jeist schauft em Hoat. Daut es wua dee schauft. Dee schauft nich em Teetich. Okay, ekj saj nu aul Teetich. Ekj säd to äa, ekj jleew, dee haud eene Schiew nich gaunz rajcht aunjefliet. Nu wia een bät omjefollen ooda waut. Na, see haud nojeseenen, doa wia kjeene Schiew omjefollen. Well, daut es waut. Daut es nich eene Schiew. Oba something haft doa jebullat, daut jleew ekj jo. Oba wan wie daut kloa haben, daut de Teufel em Hoat schauft, nich en Teetich ooda en Steela ooda en whoever, daut hee em Hoat schaufen deit, dan mott eemol doa nich Angst haben von aul dee Dinja, waut besied sent, dan motst du kjikjen, waut en dien Hoat es. Wie finjen dän näakjsten Varsch, Lukas 22, 53. Dit es de Macht von de Diestanis. Wada, ekj well een kjlien bät mea von dise Diestanis räden. Daut es, wan die daut nich kloa es, waut es jeworden. Un wie beläwen aule Dach soont. Na, wudd wie aule Dach, ekj weet nich, auf ekj von jieda Dach wudd nu kjennen sajen, oba meist aule Dach wudd ekj waut haben, waut doa passieed, un ekj wist nich, waut ekj jedonen haud. Mau ekj mau foadich foaren, mau eemol bullat waut, ekj weet nich, waut daut es. Waut es een beesa Jeist? Daut es mau dan een beesa Jeist, wan ekj aun däm jleew. Oba wan mie daut nuscht bodat, wan et doa bullat, ooda wan een schwoata Kota äwa dän Wajch rant, es doa een beesa Jeist? No, Gott haft dän Kota jemoakt, un hee haft dän schwoat jefoaft, un hee es em Säajen soo aus ekj sie. Daut wie dee Dinj kloa haben. Dan es doa nuscht, dan kaun de schwoata Kota nuscht doonen. Un soo kaun ekj dusent Dinja oppnanen von waut jesajcht woat, waut doa sent. Un daut wie daut kloa haben. Weet jie waut, vondoag dän Dach enne Welt es dit Witchcraft. En Nuaden, hia weet ekj nich, hia es nich soo väl. Oba doa sent sea väl Themas. Meist irjenteena rät von waut es aula Witchcraft. Doa sent Lied, dee fangen aun sea väl Dinja ut däm Hus rut to riemen, wiels daut heet soo, aun dee Dinj es een beesa Jeist aun. Well, daut es eene Jefoa, nu well ekj sajen, daut es eene Jefoa, daut wie aunfangen aun daut to jleewen. Un daut es waut väl Städen passieren deit. Dee sent doa, oba mau dan, wan wie däm loten schaufen, wua kaun dee schaufen, wan ons daut nich kloa es? Wan ekj junt nu wudd sajen, dise Buddel hia es een Bilt aun, un daut meent eene teuflische Macht. Un ekj wudd die daut wellen enbillen, daut dise Buddel, wan du dee kjafst, dan hast du met eene teuflische Macht to doonen, dan brukst du kloa to moaken en dien Hoat, waut deit eene teuflische Macht. Dee schauft mau doa, wua du diesta best. Wan ekj die daut kaun diesta moaken met dise Buddel un die aunfangen twiewlen to moaken, aus daut opp latst soo es, doa es, wua dis Jeist kaun schaufen. Dan fangst du aun Tiet to jäwen fa daut, du jefst Rum fa de Jeista, un dan kjennen dee en die schaufen, nich en daut Bilt, en die. Un dit es waut väl Städen passieet. De Menschen loten sikj en de Diestanis nenbrinjen, wan aul daut waut jesajcht woat, daut es Witchcraft. Veschiedenste Sorten Kjleeda, veschiedenste Sorten Äten, veschiedenste Sorten Seep, veschiedenste aulahaunt Dinja, daut sajen see, daut es met eene teuflische Macht aunjedonen. Un wan du met daut to doonen hast, dan kjrichst du de teuflische Macht. Un ekj saj, Breeda un Sesta, jleeft daut nich. Wan jie aunfangen to jleewen, dan woa jie sajen, daut es Woarheit. Daut deit soo. Wuarom? Wiels du jefst Rum fa de teuflische Macht en die, daut die daut nich kloa es, waut daut meent, dan kaun dee aunfangen to schaufen. Ekj hab väl Themas jehaut von dit, dan licht mie daut aun, daut rut to brinjen, daut wie, un ekj well junt nich aul dise Dinja sajen, halpt nuscht. Un ekj hab niemols jehieet, daut hia een beesa Jeist aun es. Jleeft daut nich. Soo sent mea Dinja, von Trajchtmoakasch un veschiedenste Dinja, wua daut äwa deel kjemt, oh, daut es een Witchcraft doa. Mien Brooda, daut es aul, oh, 40 Joa trigj, jleew ekj, dan fua dee mol nom Dokta un wull sikj halpen loten. Un dan, aus de Dokta am ieescht befeelen deed, de Buck befeelen deed, dan hold hee sikj een gaunza Klompen Buddelkjes met eene Nodel un Twierm. Un dan felt hee de Haunt opp dän Buck nopp un foat doa velenjd met de Twierm un Nodel. Doa wia aunfangen to duckren, de Nodel. Doa, dee Medizin jeef hee am, nu saul hee dee brucken toom, ekj weet nich, woo daut aunnämen, ooda Buck aunschmäaren, haud ekj aul vejäten. Oba mien Brooda es daut nich kloa, daut daut eene Doktarie es. Soo waut hee deed, hee schmitt daut Buddelkje Medizin toom Fensta rut un foat no Hus. Am wia daut nich kloa. Un dit es waut ekj junt well sajen. Wan daut diesta es, dan doot daut nich. Doa well ekj fa beid Sieden woarnen. Nämt nich soone Dinja, waut junt nich kloa es. Because doa es, wua teuflische Macht kaun en junt schaufen, wan junt daut nich kloa es. Dit rät von daut Licht en de Diestanis. Johanes 1,5 sajcht, daut Licht schient un de Diestanis kaun daut nich bejriepen. Weet jie waut, wie finjen soone kloare Sechaheit en de Bibel, daut wan du un ekj woaren em Licht un de Woarheit waundlen, dan kaun de Diestanis nich en ons schaufen. Oh, dan wudd some sajen, hee säd to mie, na, woo weetst du daut? Kaust du goanich weeten, du jleefst daut uk, daut es die aul kloa. Däm Teufel es daut uk kloa, daut ekj dit well doonen. Oba weet jie waut, wie haben de Bibel, doa es et needich, daut wie doa läsen doonen. Waut es Gott siene Woarheit? Waut lieet hee aun dise Dinja? Un dit es wua väle von ons Menschen, dee sent, waut nich de Bibel kjanen, dee faulen väl mol en dise Dinja nenn. Wuarom? Wiels et es aules nich kloa. Et es nich mol de Bibel kloa. Un wan et daut uk nich kloa es, dan fangen see aun Bibelvarsch to brucken, waut krakjt soo schauft aus Witchcraft. Wuarom schauft daut soo aus doa, wiels et es nich kloa? See werkjen met daut rom, oba see haft kjeene Kloaheit em Hoat, waut et es. Un dan woaren see vebiestat, dan kaun de teuflische Macht doa schaufen. Johanes 3,19 sajcht, de Mensch jleicht daut Diestre dolla aus daut Licht. Waut meent daut von Mensch? Daut meent ons fleeschelja Mensch, waut aunjedonen es met eene teuflische Macht. Oh, nu sitt jie aul bie doa, waut aunjedonen es. Ons fleescheljet Ekj es vom Teufel. Un daut hab wie aun ons. Doarom well ekj junt daut kloa brinjen, daut dise teuflische Macht, waut doa es em Diestren, haft to doonen met waut en ons Hoat es. Un daut wie doa Licht moaken. Kolossa 1,13 sajcht: Rat junt von de Obrigkeit der Finsternis. Rat junt von de government of darkness. Soo, daut hieet sikj soo, daut es eene Rejierungskrauft enne Loft, waut enne Diestanis schaufen deit. Un hia rät hee von: Lot junt von daut raden. Waut doo wie dan? Nom Licht komen, jo? 2. Petri 2,4 sajcht: Dee met Kjäden un Diestanis to de Hal vestat sent. Soo, daut hieet sikj soo aun, dise Diestanis un dise teuflische Macht, dee kaun ons nämen met Kjäden faustbinjen. Ekj jleew nich aun Iesakjäden, soo aus wie hia aulewäajen brucken, waut wie Kjäden nanen, oba daut es änlich, waut ons jebungen woat met aul dise Äwagloowes, wua wie bennen sent, un doamet woa wie jebungen. Un ons es nich kloa, woo kjenn wie loos. 1. Johanes 1,6: Wan jie en Diestanis waundlen, dan läaj jie. Soo, aul dise Dinja mott wie vestonen, waut daut Diestre meenen deit. 1. Johanes 3 haud ekj ieescht aul. Doa sajcht daut soo gaunz kloa, daut daut Licht es jekomen, waut Jesus Christus selfst es. Un daut es vondoag daut Jerecht jäajen waut? Jäajen de Sind, jäajen de Diestanis. Un derch daut Licht kjenn wie Macht haben jäajen aul daut aundre. Lukas 7,21: Hee muak väl jesunt von beese Jeista. Dise beese Jeista, dee sent aula en connection met waut ons nich kloa es. Nich, un dan räd ekj von de Kloaheit, waut von Gott kjemt, jo? De Woarheit, waut von Gott kjemt. Daut es ons nich gaunz dietlich. Es dit opp Plauz ooda es dit nich? Een Bia drinkjen, jo, daut es bloos een Biespel, waut ekj jebrukt hab. Een Bia drinkjen. Waut schot daut? Weetst du waut, de Bia deit die rein nuscht schoden. Waut daut deit schoden es, daut du nich kloa hast, aus du een Bia west ooda nich. Daut es, wua de teuflische Macht kaun schaufen. Soo aus een Zigarett schmeekjen. Es daut ne Sind ooda es daut nich? Wiels daut bät Ruak, waut en diene Lungen aunkomt von daut, de eene Zigarett, daut deit lang nich de Schoden, aus daut du nich kloa hast äwa de Sach. Soo es et met Ontru sennen, Onwoarheit, Schmugglen, aul dise Dinja. De Onkloaheit es, doa es, wua dise teuflische Macht ons jriepen deit. Un doa es, wua wie faust jebungen woaren. Nootläajen, aulahaunt Dinja kaun ekj oppnanen, waut dee sent doa, oba ekj jleew nich aun dee. Un ekj well junt halpen, daut jie nich aun dee Dinja jleewen doonen. Daut jeft nich ne Nootläaj, waut du kaust brucken. Em Licht, dan brukst du em Diestren to gonen. Un doa komen väl Dinja aun. Wie hauden gaunz äwent eene Städ, doa wia daut uk soo staut. Dee hauden, dee vesochten omtogonen, hinjarekjs met een Mensch halpen. Wiels ekj saj, daut Hinjarekjsche woat niemols een Mensch halpen. Du kaust nich hinjarekjs een Mensch nom Licht leiden. Woo kaust du? Wan du en de Diestre west gonen, om dän Mensch nom Licht leiden, daut schauft nich. Wie brucken em Licht to sennen met dee Dinja, daut de Mensch daut dietlich woat, hee es em Diestren, jo? Enne Städ em Diestren, vesieekjen em Diestren nom Licht to leiden. Wie seenen vondoag dän Dach väl beese Jeista en de Welt, faulsche Jeista, faulsche Profeeten, faulsche Liera. Daut stemt. Un ekj well nich sajen, daut dee doa nich sent. Oba ekj well junt erkjlären, daut wie nich brucken aun dee deelnämen. Daut wie kloa haben, wua wie sent met dee. Ekj hab von Hakjsarie, von Woasajen, Aberglauben, Äwaglauben un Altweiberfabel finjen wie en de Bibel von, 1. Timotäus 1,4. Doa rät et von dee Altweiberfabel. Habt nich Acht opp dee, wiels dee brinjen junt auf von däm woaren Gloowen. Dee Altweiberfabeln, ekj weet nich, waut aula doa unja kjemt, oba väl von dee Dinja, ekj wudd sajen, doa woat soo jesajcht. Daut sent Altweiberfabeln. Un weetst waut, ekj woa een kjlien bät von daut WhatsApp doa noch nennämen. Soo väl WhatsApps woaren romjeschekjt. Un daut hieet sikj no sea goode WhatsApps, sea goode Norechten, sea goode Sajen. Wan die nich kloa es, waut daut meent, waut daut well, dan pauss opp, waut daut es met daut. Du kaust die doa vewekjlen un dan best onkloa äwa aules. Soo, ekj woarn fa daut, oba daut es nich daut WhatsApp, waut daut es, daut es dien Hoat, waut daut es. Daut es, waut wie finjen. Hia sent Varsch en Markus 7,21 sajcht: "Ut däm Hoat komen beese Jedanken." De teuflische Macht, de Diestanis, waut doa es, dee schauft em Hoat. Daut es, wua dee schauft. Wan du em Hoat waut onkloa hast, dan saul die Angst sennen. Nich wan een aundra sajcht, wan du jant un jant woascht doonen, dan best whatever, met dän Teufel besäten. Moak kloa, waut du en dien Hoat hast. Doa komen de beese Jedanken äwa die. Matäus 9,4: Wuarom denkj jie soont Beeset en jun Hoat? Matäus 12,34: Von waut daut Hoat voll es, jeit daut Mul äwa. Soo waut kjemt ut dien Mul rut? Johanes 14,1: Jun Hoat, lot junt nich veschrakjen, lot junt nich grulen. Dis Varsch jlikj ekj. Lot junt nich grulen von aul dise Räd. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie, sajcht Jesus. Wie wellen mol Tiet nämen, om werkjlich aun Gott, aun daut Licht jleewen. Waut es daut Licht? Waut es daut? Moakj wie daut, daut wie sea väl mol no dee Dinja horchen, waut ons nich kloa sent? Wie wudden sea leicht soone Dinja wieda vetalen, waut ons nich kloa sent. Dee, waut wie goot weeten, ekj saj mau em Natieelichen. Wan ekj wudd sajen, hey, ekj hab nu ne Städ, wan du doa Jelt entolst, 1000 Peso entolst, dan kjrichst du 3 Moonat wieda 4000 trigj, dan wurscht horchen. Daut wudd die interessieren, nich? Oba wan ekj die de Woarheit wudd wellen sajen, du wurscht onjefäa 10 Prozent daut Joa moaken aun daut, ha, waut helt daut aun, daut je aulewäajen. Oba daut wudd Woarheit sennen. Daut aundre Dinkj weetst nich, daut es something, daut kaun sennen, eena moakt noch mol daut, daut well ekj nich sajen. Oba opp de Lenj woat et nich schaufen. Wie hauden mol eena en Belize, daut es uk aul Joaren trigj. Dan kjemt doa eena no mie un frajcht, es daut soo? Von BC, Canada, es een Maun jewast en Belize, un dee haft doa Meetings aufjehoolen un haft jesajcht, see kunnen 35 Prozent daut Joa Interest haben ooda Ennom haben, von wan see doa wada Jelt nenstäakjen. Daut wia eene sea goode Städ om Jelt to investen. Weetst du waut, doa wieren väle Menschen, dee tolden doa Jelt aun. Hee säd mie daut, vetald mie daut. Un hee haud uk jegrabbelt, hee waut, hee daut sull doonen ooda nich sull doonen. Dan frajcht hee mie bloos, aus ekj de Jesellschoft kjan, no, ekj säd, ekj kjan dee nich. Oba ekj saj, ekj kaun die eenalei sajen, doa sent jenuach jietsje Menschen en Kanada, daut dee nich wudd brucken no Belize komen Jelt prachren. Wan daut soo wia, dan wudd hee doa nu jenuach Jelt finjen. Fa 33 Prozent daut Joa es nich mäajlich, daut daut derchranen woat. Daut es nu aul väl Joaren trigj, oba ekj jleew 99 Prozent von de Menschen haben Jelt aula veloaren. Jinkj kaputt. Un daut es uk een Doont, daut es mau Jelt. Oba doaraun to jleewen, es wua de Teufel ons en aul dise Dinja nenschlapt. Daut es waut hee deit. Moak die kloa un lot et Jelt moaken sennen un lot et whatever daut es, Doktarie sennen, oba moak die kloa, daut et soont es, waut Gott säajnen kaun. Un dit, nu well ekj een kjlien bät en daut Licht nengonen, jo? Waut deit Licht? Woo läw wie em Licht? Noch wada, von dit Licht krakjt, wada eene negative Jeschicht, oba ekj well dee brucken om dit Dach moaken. Wie hauden een Maun, aus ekj de Klauss haud, krakjt von Jelt, jo. Woo sull wie Weisheit brucken un Jelt wua investen, daut et daut deit, waut Gott säajnen kaun? Nu haud ekj bloos dit Biespel, daut wan ekj wull een Trakjta kjeepen, dan wudd ekj nom Noba gonen un froagen no Rot, aus daut weis wia, däm to kjeepen. Un dan, wan dee mie to roden deed, dan wull ekj daut doonen. Un dan sajcht dis Maun dan no to mie, sajcht hee, daut wudd bie ons niemols schaufen. Because wan dee een gooda Buy wia, dan wudd dee verop ran kjeepen met däm Fuat. Oba weetst du waut, daut es krakjt aul dise Dinja. Es doa een Säajen aun? Ekj saj, feelst du die jlekjlich met daut? Nä, ekj doo nich. Na, wuarom must du daut dan doonen? Un dit sent Dinja, waut wie moaken doonen, waut doa sent. Am Jelt es, daut kaun sennen, de Bodem, Grunt von daut es Jiets. Wan een Mensch am Jiets es, dan läft hee em Diestren. Un doa en daut Diestre kjennen dise beese Jeista fein bie. Doa kaun dis am sea to roden, om daut kjeepen. Soo aus hee säd, daut dee wudd am sea to roden, om dän kjeepen, wudd am froagen, wanea west foaren. Dan wudd hee schwind een Dach ea foaren, jo, un kjeepen dän Wajch. Dan wudd hee tus sennen, dan wudd hee komen no mie un sajen, wan mie 2000 Dolla jefst, dan kaust du dän Trakjta kjeepen fa dän Pries. Weetst du, daut sent Dinja, waut en de Diestanis schaufen doonen. Soo, ekj wudd junt jlikjen een kjlien bät een Bilt to moaken, bloos toom erkjlären, waut Licht deit un waut Diestanis es. Soo, ekj weet, daut es nu diesta. Un waut deit daut Licht? Ekj hab een Kandel doa, nu hab ekj dän tweeden. Ekj kaun junt nich seenen. Oba jie kjennen mie seenen. Un de Unjascheet von Diestanis, dit es krakjt waut jie nu kjennen, nu kjenn jie pludren äwa mie, jie kjennen aulahaunt domme Jesechta moaken to mie, daut jie aula doonen, daut woa ekj nich aun. Un daut es krakjt waut de Teufel deit. Dee vesieekjt em Diestren to schaufen, daut de Menschheit nich saul seenen, waut daut deit. Un weet jie waut, wie derwen nich wiet wajch wiesen nom Teufel. Du un ekj, ons fleeschelja Mensch, es gaunz krakjt dee, waut daut deit. Daut sajcht de Bibel gaunz kloa en Johanes 3, daut de Mensch jleicht dolla em Diestren to läwen. Kjikj mol, nu es et aul aundasch, nich? Daut woat dacha. Nu kaun ekj junt aul seenen. Un jie kjennen mie aul haulfwäaje fein seenen. Un wie kjennen daut noch dacha moaken. Daut et noch dolla kloa dacha woat un daut wie emma wieda seenen kjennen. Un dit es waut ekj junt wudd dietlich moaken well, aun dise beese Jeista aule, aul dee witchcraft un aul daut waut es. Wan wie daut mol loten Dach woaren aun ons. Weet jie, Jesus selfst sajcht, daut hee es jekomen daut Licht to brinjen. En 1. Johanes, doa sajcht et soo kloa, dit es de Bootschoft, waut ekj junt brinjen well, daut daut Licht es no junt jekomen. Un doa es kjeen Diestret, waut daut äwanämen kaun. Un dan sajcht et, wiels Gott selfst haft daut Licht jebrocht, un wie haben Jemeenschoft derch daut Licht, un wäa en daut Diestre noch es, dee liecht un es nich de Woarheit. Wan wie oba em Licht läwen, soo aus hee em Licht es, dan ha wie dise Jemeenschoft unjarenaunda, un nich bloos unjarenaunda, dan ha wie de Jemeenschoft met Gott. Un dan sajcht daut, wua wan? Un daut Bloot Jesus Christus, sien Sän, moakt ons rein von aule Sind, von aule Diestanis. Daut es waut wie hia finjen. Un wan wie dan sajen, wie haben kjeene Diestanis, wie haben kjeene Sind, dan doo wie ons selfst betrieejen un de Woarheit es nich en ons. Wan wie oba onse Sind bekjanen, un ekj wudd hia Diestanis un Sind äwareen, because de Teufel schauft met diestre Dinja un doa es, wua Sind passieren deit. Doa es, wua daut woat. Un dan, daut sajcht en Johanes, hee sajcht, wuarom well de Mensch em Diestren läwen? Es doa, wan siene Woakjen sent bees. Un wan siene Woakjen bees sent, dan well hee dee vestäakjen. Un dit es daut, waut du un ekj vestonen kjennen. Wie kjennen daut vestonen, daut wan ekj waut doamet jedonen hab, dan wudd ekj jleichen daut to vestäakjen, daut et kjeena enwoat, because dan woaren see mie veachten, dan woaren see hoolen nich mea väl von mie. Soo, dit es waut passieren deit. Dan sajcht et hia wieda, nich bloos daut hee ons dee woat vejäwen, de Sind, wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee tru un jerajcht, daut hee ons de Sind vejeft un hee moakt ons rein von aul dit Jriesen. Dan sajcht et wada, un wan wie sajen, wie haben nich jesindicht, dan moak wie am toom Läajna. Soo, dit es een Dinkj, waut sea kloa rutbrinjen deit, wada dis Läajna, waut steit. Dan moak wie Gott toom Läajna, wiels Gott kaun goanich läajen. Oba wie bewiesen dan, dan saj ekj to die, ekj läw em Licht, un oba ekj hab Diestanis hia, dan doo ekj to die läajen von Gott. Daut es nich Gott, waut läajen kaun, oba ekj doo dan junt wiesen, daut Gott es een Läajna. Un daut es nich Woarheit, dan go ekj aul en de Onwoarheit. Dan sajcht et wieda em tweeden Kapitel, weet jie waut, dit saj ekj junt, daut jie nich sindjen sellen. Dan woat et dacha woaren, doa. Daut es soo väl aundasch, wan wie werkjlich Licht haben. Un hia sajcht et em tweeden Kapitel sea kloa, Kjinja, ekj schriew junt dit, om daut jie nich em Diestren sent. Daut jie nich sindjen, sajcht et, jo. Dan sajcht et wada, un wan jie irjentwäa oba doch sindjen deit, dan denkjt doaraun, daut wie haben disen Fiersprecha, wie haben disen Jesus, waut biem Voda ensteit fa ons. Wuarom? Wiels hee es jerajcht. Un dit sent de Leesungen, waut wie haben. Un wie woaren een bät no dit Bilt kjikjen, waut daut Licht deit. Dit es waut Licht deit. Daut moakt ons kloa. Dan saj wie met eemol, nu kaun ekj vestonen. Nu kaun ekj seenen. Un ekj wudd dit jlikj rut to brinjen, daut junt daut kloa es, daut de Diestanis, waut en ons es, doa es, wua de teuflische Machten sent. Wan wie nich too hastich Angst haben, wan een aundra Mensch sajcht, daut un daut es gaunz oajch. Daut es witchcraft, daut es met teuflische Macht, daut es een faulscha Profeet. Aul soone Dinja. Dee woaren leicht rutjeschmäten. Woarschienlich de Mensch, waut daut sajcht, es daut uk nich kloa. Un dan fangt de teuflische Macht aun to schaufen. Un soo deit mie daut. Wan een aundra sajcht, jant un jant es een faulscha Profeet. Dee un dee Mensch haft daut un daut jedonen. Daut es, waut doa jepassieet es. Dan es fuaz dän Twiewel, es daut soo? Kaun daut passieren? Un ekj wudd junt roden, nich too hastich soone Dinja nennämen. Jo, wan jie dit toom Ua nenkjrieen, dan ha jie daut jekjräajen, oba nämt daut nich en jun System nenn. Daut ieescht kloa moaken. Nu kjlien bät no de WhatsApps gonen. Ekj feel werkjlich noch een bät woarnen fa de Dinja. Un even goode Dinja. Wie kjrieen väl mol een WhatsApp jeschekjt. Nu bäd. Doa es soont un soont passieet. Nu schekjt daut aule Menschen, wie wellen aule bäden. Un weet jie waut? Doa es eene groote Krauft en daut Bäden. Ekj wudd daut sea jieren unjastetten. Oba wan mie daut nich kloa es, waut doa jepassieet es, dan well ekj nich Deel sennen aun daut wieda to schmieten. Nu bäd aule. Wiels bäden es een wichtjet Dinkj. Mau ons no Gott no es een wichtjet Dinkj. Wie wellen nich aunfangen, waut ekj saj, aul daut garbage fa to bäden. Un nu well ekj nich de wichtje Dinja garbage nämen, oba doa sent Dinja, waut mie nich kloa sent. Dee komen äwa un äwa un äwa. Un ekj doo een bät aufroden fa daut. Ooda sea aufroden. Moak kloa, ekj saj soo aus dit. Wan du nich kloa hast, von wua daut kjemt, wäa daut es, dan wudd ekj die nich roden, daut wieda schekjen. Wan du een Hoat hast toom bäden fa dee Sach, dan doo utfinjen, waut daut es. Moak ieescht Grunt. Un dan doo bäden. Wiels waut woat Gott denkjen, wan du un ekj aulem wilt moaken äwa bäden fa soont, waut äwahaupt nich es? Wua kjricht hee eene Ea doavon? Un daut es eent von de Dinja. Un soo sent soo väl Dinja, wua ekj jleew, wua wie vondoag sellen oppwaken, daut wie en Kloaheit Dinja läwen. Wan ekj weet, doa es wua wäa jestorwen, ooda doa es wua wäa em Noot, ooda doa es wäa jekidnapt, ooda whatever daut es, un daut es mie bekaunt, dan well ekj iernstlich bäden om dee Sach, un ekj well aul dee, waut en connection sent, weeten loten, daut wie bäden kjennen. Daut es nich, daut ekj doajäajen sie. Oba bloos aules emma wieda schekjen, daut, ekj finj mie nich trajcht met daut. Doa es wua väl von dise, weet jie waut? En ons Christen deit daut. De aundre, latst wia eena, dee kjrieech uk eene Norecht von waut doa jebät sull woaren. Dan kjemt hee mie un frajcht, weetst waut, ekj woa confused met aul dee Bädarie. Ekj weet äwahaupt nich, wua es ons Gott, woon Gott, ooda waut mott wie bäden? Un weet jie, daut es waut doa passieren deit. Am wia daut nich mea kloa. Waut mott ekj met dit doonen? Un soo sent väle von dise Dinja, daut ons daut onkloa es un wie läwen doa bennen un doaderch faul wie aun aul dise aundre Dinja nenn, wua wie nich Kloaheit äwa haben. Soo, noch een kjlien bät wieda en dise Varsch. Weet jie waut? Jesus Christus selfst es ons Opfa. Doa woa wie aun jleewen. Wan du een Dinkj hast, waut die twiewlich moakt, ooda Angst moakt, ooda ekj kaun uk sajen, vebittat moakt, dan go no daut, waut du jleewen kaust. Daut es Jesus Christus. Daut dee haft de Radunk, de Leesunk, de Heelunk fa daut aula jejäft. Nu, wan wie ons doa aun vewielen, dan steit aun dise aundre Dinja, wua wie waut twiewlen doonen. Ekj moakj daut aun mie. Wan ekj irjentwua sie, en de Klauss ooda en de Bootschoften, dan mau eemol, dan hia ekj doa waut, waut mie nich kloa es. Un daut deit soo leicht aun mie, met dee Dinja fang ekj sea aun rom to jrabblen. Dee waut mie nich krakjt stemmen, daut es wua ekj Tiet brucken doo. Un weet jie waut daut deit? Daut deit mie de Leew von jane Persoon wajchnämen. Daut kaun een gooda Prädja sennen, wan dee dan mau eemol waut sajcht, waut mie nich stemt. Un ekj bruk dee Tiet, om doa bennen to vewekjlen, dan äwa däm woa ekj gaunz jäajen däm. Hab jie daut mol beläft? Daut sent bloos een Jedanke. Du hast kjeene Vetal jehaut met däm. Du hast am nuscht jefroacht, waut hee meent. Du hast nuscht Jemeenschoft jehaut, oba du woascht gaunz jäajen, daut es eene groote Waunt tweschen. Un daut es de teuflische Macht. Wan hee ons doa kaun diesta moaken, daut es wua aul dit passieren deit. Un wan wie em Licht waundlen, dan passieren dise Dinja nich. Hia sajcht et daut Jeboot von dise Leew. Un doaraun moakj wie, daut wie am kjanen, wan wie siene Jeboote hoolen. Wäa doa sajcht, ekj kjan am, un helt nich siene Jeboote, dee es een Läajna, un aun däm es nich daut Licht. Dee kaun nich seenen. Un dit sent Dinja, waut mie wichtich es, daut wie dit Licht erkjanen doonen. Nu well ekj junt nich bloos de beese Jeista, ekj hab dise Bilda jemolt un ekj hop, junt sitt dee nich schmock. Ekj well dee soo molen, daut daut saul nich aunjenäm woaren un sennen. Oba daut es, waut wie aun aul de Jeista finjen doonen. Un ekj well daut nich bloos Jeista nanen, aul de Diestanis, wua wie nich Kloarheit äwa haben. Wan wie em Licht waundlen doonen, woo kjenn wie dan nu em Licht sennen? Wie haben een kjlien bät von daut, Johanes Kapitel 3, doa rät daut von daut Licht. Ieeschtens, daut sajcht, hee sajcht to Nikodemus, du motst nie jebuaren woaren. Soo, du motst aundasch kjikjen. Wie kjennen sajen, du motst gaunz nie aunfangen to denkjen. Gaunz aundasch denkjen. Wiels hee sajcht, waut von Jeist jebuaren woat, es Jeist, un waut von Fleesch jebuaren es, es Fleesch. Soo, doa wua du un ekj fleeschlich denkjen doonen, daut bruck wie omtodreien, aunfangen jeistlich to denkjen, dan mau eemol woat ons daut docht, dan kjenn wie daut vestonen. Un weet jie, wua aun daut doaropp aunkomen deit, es en aul dee Dinja, waut ons passieren. Doa sent soo väl Menschen, dän Partna stoaft, ooda een Kjint, een junget Kjint stoaft, een Accident ooda waut, dan froagen dee Gott, wuarom? To waut? Dee haft een junget Läwen, dee wia soo schaftich, wuarom mott dee stoawen? Daut es ons diesta, daut weet wie nich. Oba wan wie kloa haben, daut Gott em Jeist ons hia haft, dan es ons daut nich mea soo wichtich, aus een junga Mensch ooda een oola Mensch stoaft. Wiels daut Ziel von ons hia opp dise Ieed es, aus sien Tempel, wuamet hee well Menschen nom Himmel kjrieen. Un wan hee jewält haft, een junga Mensch rut to roopen ut ons Darp ooda ut de Famielje, om daut wie no am froagen, dan deit hee daut. Daut es jeistlich denkjen, nich natieelich. Wie denkjen soo, dee haft feine Muskjlen, dee es junk, dee woat lots schaufen kjennen, ekj wudd mucho Jelt moaken met däm. Daut es, aus wie natieelich denkjen. Wie brucken aundasch to denkjen. Un dan woat ons dit docht. Dan hab wie hia em 19. Varsch, daut es daut, waut ekj ieescht sajen deed. Wiels daut es vondoag daut Jerecht, daut daut Licht en de Welt jekomen es. Soo, wan ekj dit saul erkjlären, vondoag es, waut meent daut Jerecht? Vondoag es die no Rechte, no daut Licht, waut opp de Welt jekomen es. Soo, vondoag es die nich no Rechte, no dien Fleesch, waut daut well, ooda waut de teuflische Macht well, waut wie em Diestren hoolen. Vondoag es die doa no Rechte, waut daut Licht en de Welt jekomen es, un weet jie, daut selwje Licht es Jesus Christus krakjt. Hee kjeem un plond jeistlich. Hee gauf sien Läwen, doamet kjrieech hee Läwen. Ekj bruck daut Biespel maunchmol, wan du west läwen, dan schlachst du een läwendjet Kaulf, moakst daut doot un atst daut opp, dan läfst. Een Biespel, jo? Wurscht nich wellen een läwendjet Kaulf äten. West een jeschlachtet. Wuarom? Daut es krakjt daut Biespel von dit. Du west nich dien fleescheljet Läwen hoolen, toom jeistlich denkjen, kaust nich. Bruckst daut loos to loten. Soo, dit es waut wie motten em Licht komen. Dan haft hee hia erkjläat, soo aus de Wint es. Soo, dit es nich een Dinkj, wua du kaust aunfoten met dise Buddel. Dit es eewjet Läwen. Dit es Licht. Jo, dit es Licht. Natieelich jedocht. Jeistlich denkjen es dit kjeen Licht. Daut es waut aundret. Daut es waut hia bennen kloa woat, woo Gott denkjen deit, jo. Wäa Beeset deit, dee hausst daut Licht. Hast daut mol jemoakjt? Daut wan du met beese Dinja toop best, dan jleichst du nich opptomoaken, om Licht to komen. Un dit es waut ekj meenen deit. Die oppmoaken om Licht komen, daut es waut daut Licht es. Wan du deist die Hoat oppmoaken, diene beese Woakjen openboa moaken, daut es de näakjste Varsch. Wäa de Woarheit deit, dee kjemt om Licht, om daut siene Woakjen openboa woaren. Weet jie waut, dit es waut ekj junt vondoag toom Schluss well metjäwen. De sechaschte Wajch, waut du kaust haben, jäajen aul dise beese Jeista, waut doa sent, un aul dee faulsche Lieren, waut doa sent, es, wan du woascht dien Hoat oppmoaken fa Gott un sajen: Hia sie ekj, enne Woarheit, soo aus du mie jemoakt hast. Du hast mien Kjarpa jemoakt, du hast miene Seel jejäft, du hast mien Jeist jejäft, doa sie ekj op fa die, Herr Jesus. Woo sell miene Woakjen openboa woaren, aus daut ekj daut oplot? Ekj saj emma, dan sie ekj uk nich too fa aundre Menschen. Dan es de Jemeenschoft, daut sajcht, wan wie daut Licht sent, dan ha wie dise Jemeenschoft unjarenaunda. Wenn der ewige Morgen taget und die Zeit wird nicht mehr sein, wenn in allen Gräbern tönt des Königs Wort, wenn einst Millionen kommen vor dem Richter, groß und klein, und der Herr die Seinen rufet, bin ich dort. Wenn der Herr die Seinen rufet, wenn der Herr die Seinen rufet, wenn der Herr die Seinen rufet, durch die Gnade meines Heilands bin ich dort. Wenn die Wetter Gottes flammen in den großen Weltenbrand und Gott seinen Freunden zuruft, weichet fort. Aber freulich denen nahet, die da stehn zur rechten Hand, und der Herr die Seinen rufet, bin ich dort. Wenn der Herr die Seinen rufet, wenn der Herr die Seinen rufet, wenn der Herr die Seinen rufet, durch die Gnade meines Heilands bin ich dort. Lasst uns doch mit Ernst bedenken jedes Tages Wichtigkeit und mit heil'gen Eifer folgen Gottes Wort, dass wir freudig flehen können: Komme bald, ich bin bereit. Wenn der Herr die Seinen rufet, bin ich dort. Wenn der Herr die Seinen rufet, wenn der Herr die Seinen rufet, wenn der Herr die Seinen rufet, durch die Gnade meines Heilands bin ich dort.